Rasta Riyang ahoi kangnidon ajoine. Lake J I Kathar ajoine. Rasta Riyang ahoi kangnidon ajoine. Karbi ke Karbi ning isi nangji, Karbi chepangrum nangji pu kehang kasarlang a-Karbi poi mutu, Karbi Honghari atum kekroi ke ingnam api. Soitan aphan kekroi pu nang-e pu abang pulo. Nanglitum pini neli kaita nangji. Mai long ke dapu, Karbi Honghari aphan diya chohangvek nangji. Ilitum kekroi pusar pisar pen ko-an ne angthun angthun ke keplang pen nangkekroi akorom aphansi nangkahijimpi nangkelangreppi pu abang pu pulote Karbi pachingrum thek Honghari amei pen pilo sebe lagi lason abang pu tum aphan deng nangji. Honghari arat atum tame langdingde nangji pusi neli bangso amei pen pu neli kor. Kacheso ke, ilitum, non, ilitum aphan, dhormo along pen ilitum aphan nangkeplang ya kam bor-ipiklo di. Neliphan ta lake Honghari langseletpik pu di. Neliphan pu, kali mana. Ani hala Karbi nem pu Honghari adhormo ketok abang lo, ante. Ha? Nanglitum akisam langtha. Kapangrum ketok mane kapangrum. Lake ka, itum Honghari adhormo kopima pu kapangrum. Ke, na kapangrum, ke kapang ke, hala, Chandra Kathar, di. Lapen ketokdun neli, di. Lapen Terang, Milton Terang, nelitum bang thom ketok. Ai, nelitum ke, Honghari aphan langselet ke hala kopi tap kopi ma. Netum ke program lake netum adhormo lo ke. Karbi adhormo ke, neta Karbi ke netum adhormo lo ke ante. Lasi, non nelitum ke chesong ta, Honghari si neli ke chesong, Christian si neli ke chesong, Hindu si neli ke chesong pu abang ke kali. Itum aphan kachesong aphi Karbi lapen tribal atum pusi itum chesong ni. Lapen leader ta, neke, Christian a-leader pu kali, Honghari a-leader pu kali, Hindu a-leader pu kali. Itum ke Karbi lapen tribal atum a-leader pu itum chesong. Itum la abang matha pemini, athema laso apotsi, 1933